Buasa debata mangaleon pertondion nama rasing-asing tusu di jolma asa patuduhon hajagaon dot manang asalam marsada tarimangi majo ohama molo pamatang ta tangat sude boy do songonima ragam ni pertondian di huriatta marsajar mahita ima di persajarata paonopon akka partondion ayat sia pilota amang dainang ya hamuma haholongan i rikoti hamuma akka portondion alaina rumikot ima na manurirangi sada Korintus 14 ayat sada masuk mahita amang dainang martangiang ima tapasahat tangiang pamuhai amang pandita tampu bolot. Tapasada marohata martangiang kita. O Tuhan Jehovah debata amang pardinggan basa nau puji nala nau pasanga pami na marhabangsa di bonagijang. Las rohanai muse Roma dapat pun habangsam mangido asin roham asanggiat inornito dim tude berbadia dinarohami akan naposom baik pendeta BM Sitohang, pendeta J. Julius Pasaribu, pendeta Usinambela, pendeta E. Purba, pendeta M. Hutasoid, pendeta Yes Manukalit Dok Naposom Sadiri, mengenai pasahaton persejaran hatani Tuhan marite persejarah sekolah sahabat bahasa Bata. Kurasi mahami aliamang do dim tude berbadia. Suyong songoni dot perang nau pakai hami. Asanggiat saluhut nai boleh gabe sada basa-basa las niroha bahkan pasu-pasu. Nalaho dalam memberitahuan hati goran hatani Tuhan. Terlumubi marite-ite persejaranon. Narhoni i gabe silas niroha di hami. Hamulia nang di gore Tuhan. Upasaat kami hami saluhut nak kenapa semua liamang. Ngasanggiat boleh pasato do dengan jala aka nama nangihon damang dainang do saluhut na penasida boleh taruli basa-basa do pasu-pasu do pamu. Mulai tema Tuhan jak kono pangiduan nami unu sombon nami mari tanah Yesus Kristus nong mati mo kepan. Amin. Mulai tema di amang panita tampu bolo no bayan tangiang pamuhai di parsejarata di sadarion. Akka portondion. Hasadaon marhite-hite haragamu. Aha do amang panita? Songon dia dari bayan hita. Maka ngoluhon laho pembayaran pamatakta di Kristus. Hupasat matu amang pandita hutasoin. Mardongan mauliate. Mauliate ma di tu hatta yak kapasu-pasu na nilion na tu hita. Jala horas mahita sa luhut na. Di bagasan persejarata di hari sini noon, hasadaon marhite-hite haragamun. Sada roha di bagasan akana maragam-ragam si leon-leon ni di mata. Molo di huriat ta adong boy
malo mamaito nakamusik, uning-uningan, pasangapod di bata, unang gijang rohana. Na di banay adong mamuda-muday, manang adong na madjamitahon. Unang gabi gijang rohana, medebutu, saluhuk na akka uti-utan ni simulis. Adong muse na malo, manang na diliot debatado tu ibana, abisuhon. Boy pamalupon na marsahit. Ragam saluhuk na elesa dado di bagasan, uriyay, sungon hau. Manang na wanggur, adong rapting na, adong bonana, adong bulung na, sada doy di kuari. Songonino dang haragamon ni uriyay, alay sada do uriyay. Maragam. Kalau tajaha di 1 Korintus 12 ayat 8 sahak tu 10, Oma alus ni suku-suku ni amangin aki dia pahehehon, ay tu nasa daon, diliot do marhite-hite to di hata habisuhon. Alay tu nasa daan, hata perpinotoan. Marhite to di nasa sadai. Tuna asing muse, haporsiaon di bagasa tot di nasa sadai. Tuna asing, waso pamalupon di bagasa tot di nasa sadai. Tuna asing gugu patupahon halongangan. Tuna asing panurirangon. Tuna asing namana daragam ni tondi. Tuna asing muse makatahon di hata naliban. Tuna asing pajojorhon parhatani. Jadi meragam-ragam do akka silyon-lyon ni debatatu hita. Nalau pa majuhon puriyay ulaw ni debata. Ido ben na dido pakal ni parsejarata manangkuluan na nakaningan ima akka todi. Nah, jadi akka partodion dan akka todi akka partodion. Nah, songo diay nunga hupat orang naking marhite ayat di 1 Korintus 10:2. Nah, jadi ope tu ganup-ganup kita. Asa taboto mangulahon akka silyon-lyon ni debatatu kita. Manang didok may karunia. Nah, jadi nasa marsada huriyay, sada di bagasan haragamon, dang adok pangicahion, dang adok pangiburuon, dang adong marsilesengi, dang adong hosom, dang adong teal late elat, alay sada di bagasan haragamon ni. Na asing naking didok ko boy pamalupon, na asing boy mamuda-muday, boy mabay naka tu hasadaw ni pamajuhon ulaw ni dipata. Jadi nakpe rupani sipil di bagasa persercer tahun alay turpuk hasadaw non imana ni patorang ni Apostel Paulus manatap dopak haragamon ni ruas di bagasan pamatang ni Kristus marhite-hite ata namadok torok akka ruasi. Ya. Di padidihon tuhita saluhu. Dang natusada ruas alay tung torok dohita. Jadi torok marragape alay di bagasan hasadaon. Di tonga-tonga haragamon naik kodo manggobarhon parangin ini bata. Jadi digobarhon ma parangin ini bata di bagasan ganup akka silyon ni bata tuhita nalau panguluhon pamajuhon uriyay. Di bata saada parngulu ima Tuhatta Yesus Kristus dohoton di porbadia. Nah, sada sian pangaptusion di bagasan sada Korintus 12 sinaking laos taulahom may di bagasan ngulutta bagasan kuria di parngulutta siganupa. Amma nabuyu pasahat marhite suku-suku ni hamang pandita simanukalit. Mauleate oras marita sudi.
Oras. Mau lihat tema di amang pandita hutasoit na patorakon hasadaun marhite-hite haragamu. Jadi sanggia mai sudah hita na mangitun advent batak ministry boy hita mangatusi dohot mangulahon di ngoluta siganopari. Baru menyambung tu si amang amang dainang dalan na somurung si tutu. Ahanu tahe uluan ni persejaranon dalan na somurung si tutu. Songon sada suku-sukun na mungkin membayan akadongan na menghitung advent batap ministrion. Ahado hagogoan ni haholongan sahat tu si namar hadau mauan dohot akka partondion hupasat matu amang pandita tampu bolon ahado maksudna dalam na sumurung situtu do suku-suku nakingan mau mandrongan mau liate Dialom horas mali da saluhukna tarlumubi di suku-suku nang ni pasahat memang pendeta Yesus manukalit di tikio tuhami di dok di si ahado hagugon na hagugon ni hahulongon sa tu si na maradomuan dot akat partodion sehubungan dot sada Korintus 10 ayat sada rok dibitu dot sada Petrus 4 ayat 8 1 10 sada. Jadi molo tajahado na tersurat di si terlumubi marititi turpuk dalam nasumurus itu tabereng do si molo di sada Korintus 10 tului ya kita ringo tidak si taringo tu partodion na dihatahod di bagasan ima di sada Korintus 10:2 jala diodolhon di si taringo tu nasa partodion molo mardongan na holongon madapot akka nauli akka dia mai didok di persejarata ima parbinotuan haporseaon bahkan haporseaon pola tarpausak dulu bahkan idok domusisi doson nasuada doi moloso parholong niroha moloso parholong niroha hapistaran makatahon di hata naliban dos doi songon bangso na makulik-kuling jala songon ogung na maruolo bahkan di dokon soksoni dohot dang dohot partodion panurirangon na arga sisuada doi moloso par holong niroha jadi ima tutu haholongon hadunguan dot akka partodion di sada Korintus 10 ayat 4 ya 1 pitu gumodang ditatap haholongon ya bahkan marhite-hite haholongon ni tarida do akka bahkan di dokter terlumubi ulaon ni haholongon jaladiad na soljadi ulahoronna di patorang do takas idok si Paulus marite-hite na tersurat di si na pesan itu na Apostel Paulus ia haholongon ni nalabas sorta dihalasson hasitongan salu do di tanam rohana
Salhut do dihaporsiai. Salhut do dihirimi. Salhut do di tahun akup ni haholongon. Dang namangiburu. Dang tengah. Dang di burnang-burnang dirina. Ima imana haholongon na ni pasal ni Apostol Paulus di 1 Korintus 47 ayat 4 rodi pitu. Jadi ahado hagugun ni haholongon saat tusi maritihiti 1 Korintus 10 ayat 1 rodi pitu 1 Petrus 4 ayat 8 sampai 10 marhadomuan dot akka partodion. Jelas dia ni marhadomuan situ ya. Jadi ia holongi oddolanna marhite-hite salhutna na adong di akka partodion. Holongi sangat sa masai hot berpada do partodion. Alaniaha mulos adong do holong wado taring tu partodioni hi mago do sudinang yang argani partodion argani partodioni tono pasak nak Twitter. Jadi ima hading ganonna Apostol Paulus ipatorong imana dada holan patuduhon taringot tu partodion molo suadong holong di salhutnai. Jadi taringot tu partodion nunga di patorong nak kaning napasun Tuhan pendeta dasoit. Memang adong mai sono pasak nak kaningan di buku 1 Korintus 12 ya akadia ma partodioni nang pajak nang pasak nak kaningan. Jala semua dia mah holongi masa luar biasa di akka salhutnai. Jadi ana ni pasak ni si Apostol Paulus bahkan mulut pasak ta apa itu do nah pasak ni si napa itu Apostol Petrus ya ia partodioni sadadu imana dot haulongoni jala ima dipakai gabe sada parhitian alat ya asalam sempurna holong aholongon ima sada prinsip dasar na boleh diarahon dipakai lam dengan ya partodion jala inorhoni di salhut na ruas di salhut na ruas nama makke salhut nai buma pakon na pagudang-gudakon pature-turehon ruasi melayani marhobas tu ruasi jala marhide salhut nai gabi hamuliaon di guare Tuhan. Jadi kesimpulan Nabi wasahat ia hagugon ni haholongan mar hadumuan dot akka partodion masai di kos itu ikut dipakai ikut dibadom ala ima sada ujahan jala ima sada nabui pa paudolhon padenggaton ya inorhoni partodion na adong diganuk-ganuk ruas marhiti holong ya dipraktek mai diulahon mai jala inorhoni sononok nakaningani gabe sada cara nalaho ma pagudakon ruasi di bagas papatak ni Kristus jala dipakai makubasi diaka ruas jala ima nagabe hamuliaon di guardi Tuhan. Jadi unang lupa itamang dok dainang. Tapake alani tapake mapartodion na dong dihita alani holong nasian Kristus unang tapake nalaho patuduhon pangeahon huaso na dong dihita. Jadi memang sumurung situ tudok dengan bahasa na gabe bagian ni ganup halak ganup pita
molo adong dita partondion jela tapakke inor honi holong ido nani dol honi apostol itu apostel Paulus do apostol Petrus mariti persejarat apalitikion om mana bu pasatami alus ni suku-suku nani pasahan amang Yesus menukalit mardongan moliati shalom. Mauliat ma di amang pandita tampu bolon napatorakon par sejarata dalam nosomurung si tutu. Baik. Jadi itu hita saluhutna boy hita mengatusi persejaraton dalam nosomurung si tutu. Nah, sonari masuk mahita persejarata menyambung tu persejarata na di pasat amang pandita tampu bolon sonari ahado partondion parhatan na lebat. Jadi asaboy mengatusi hita ahado partondionon parhatan na leban ima songon na suku-sukun tu amam pandita pasarib. Poda semurung dia do na pinasahan ni apostol Paulus samang pandita. Maradopon portondian parhatan na lebat. Ahi amang pandita upasat ma tu amang pandita pasaribu mardongan mauliati. Ahdo parhataan na leban. Ima bolo bahasan Indonesia na ima karunia roh bahasa roh. Ya. Jadi di Huria Korintus adong do piga-piga halak nasida na berbahasa roh. Alai di bagasa pertikianon apostol Paulus mamereng ima bahasa roh na adong di Huria Korintuson omma na mambain kudang perpecahan manang penyalahgunaan manang penyelewengan karunia roh ya ima perhataan na leban na adong di Huria Korintus. Amang inang na niholongan di bagasan Yesus Kristus molo tabereng di son perhataan na leban ima di hata Junani glosa ima idok dila manang perhataan adong do di muse didok di bahasa Yunani heterologos manang bahasa lain ya. Jadi di persejarah nope apostol Paulus mamereng gabi sada adong penyalahgunaan penyelewengan sian bahasa roh na adong di Huria Korintus. Jadi matong mambain gaur salah satuna di Huria. Ido alana apostol Paulus pasahatot Huriai patuduhon bahwasana bahasa roh ya perhataan na leban di partondion ya adong do ya ima nasyan debatado niani asalna bahasa roi sian debata ima bui julmai nasida ruasi makatai asing sian bahasa niya kadongan alay dongan na asing bui mangatusi ido anggo intini bahasa roi ido anggo perhataan na leban molo na sitong alus na buasa partondion perhataan na leban ikos sadalan dengan dohot partondion pajojorhon perhataani ikot takas do di perhataani ima di bagasa sada Korintus opa saplo pata sia molodang
songoni aha magunana partondioni. Hatahon patuduhon bahwa sama apostel Paulus masay mangondolhon di hatorangan dohot di pangatusion, ya, takas dang dipisang ibana partondion parhataan na lebani alay songon nalahos si parsajaratta di baheni pangutusion naman dok saluhut ikon marhata parhataan na leban andorang somanjakkon pandidion di bagasa tondi porbadia sada jamita na lipi siang jamita ni apostel Paulus na di bagasan sada Korintus 12 dohot 14. Jadi ido asa di pasahat apostel Paulus tuhuria di Korintus bahwasana apostel Paulus pe makalunguton donian ruasi jemaat na adong di Korintus nasida boy marhata na leban ima bahasa roh alay adong syaratnya bahasa roy ima bahasa roh perhataan na leban nasian Jehovah dui nasian debata dui makkatai nasida pasahatton bahasa roh alay sude na adong disi nasida boy marsyatusan boy mangatusi hatani namar bahasa roy ido anggo bahasa roh parhata asileban nasi tutun ido na dipasaha ni apostel Paulus tu huria Korintus asa unang nian gaur huriai holan alani ini. Jadi dihitape sah dibagasa partikianon ya porsiado hita bahwasana adong do perhataan na leban adong do bahasa roh ya. Jadi molomar bahasa roh makkatai dison ya akan membegi nasida mangatusi ahana dihatahon. Jadi dangan ngatong bahasa roh ya perkataan na leban makkatai di joluan ya adong na makkatai kita dang mangatusi ahana dihatahon. Jadi molo bahasa roh perkataan na leban ima bolo adong na makkatai na membege mangatusi ahana dihatahon. Ima persyajarat sekolah sahabat dihita di partikianon mau lihat ma Tuhan mana masuk hita. Mau lihat ma dia mampandita pasaribu na patorakon parsejarata di sadarion. Songon parsejarata selanjutnya manurirangi ahano taheon manurirangi amang pandita. Mangiyuton Efesus 4 ayat 10 sada sahatu 10 tolu. Dohot sada Korintus 14 ayat 3 dan 4. Ahado guna ni akka partondion tarlumobi manurirangi upasat matu amang pandita purba mardongan mauliate. Muliate ma kusukun ng pinasa niya amang pandita si Manukalit taringot ni hata partondion nang talumubi imah hata manurirangi. Suku-sukunon ngatung takas dia tu mangihuton sian Efesus 4 ayat 10 sada rodi 10 tolu nang doho sada Korintus 14 ayat 3 rodi 4 ahado gunani partodion talumobi manurirangi ngadi pajola mang paditas manukali nakin din mamuhay bahasa ma maragam-ragam akka partodio dihuriai asa nagabe pajago-jago hordo patuduan hajagodo manang nagabe asa pasadaon jali dokko donakia bahama tutu mol pamatang ta tanga sude manang na bahama mol pamatang ta holebaba sude bahama pamatang ta mo holam mata sude cedak kedua do semalolong tadang buta daduti
sada do pamatang tangohlan na makatai. Jadi ahado gunani imar ragam-ragam sude akka partodion manang nakarunia di bagasan parngulutta ima asaboy pasadaw kita asaboy tong marhata sileban na panenggaton na pasaton ima panulirangoni. Manulirangi disakapi law pauliulihon mga poy jala mga puli. Basa songoni tunggodang nang tapar sejari tabigi akah tani debata taringo ni panurirangon hasurirangon talumobi molo di pasejaranon ni dokon molo hasurirangonon ima pabotohon nalaoma sa sugut nalahoro sugut talumobi molo di pada narobi di surirakod do iya nalaurodo Jesus paluaho bangsoy. Iya masada silas nirohan ni bangsoy na pa may mahod Jesus. Jadi dihita pe tunggudang do hasurirangon na boy gabesada silas niroha na pabuahon na lamasa di ari marsukot. Alay song ni. Tunggudang pejolma na boy marhata silban manang napasahaton hasurirangon naikod do diujion marhite Bibel. Ya, ikotong do si sulikidata marhite hatani Bibel. Alana pada partodionon ragam-ragam ni partodion nga di patorang amang padita utasoy nakingan jala musekkan amang padita pasaribu pe ngay pasahan nakingan na marhata si Libanon. Unang tutusude jamita si pasaha ni pasahan ni Jolmen na panurirang din na igurang ni panurirang sonari panurirang pergagap kotong do uyota marhite Bibel molo na parjolo ikon songgop hata hasurirangon bodo taja hadienet di 5 Musa 10 ayat 22 Jeremia 20 ayat 8 Rodisia na paduahon jamitana hobbartu akka hata ni panurirang na dijolona dang boy maralo. Dia mulai rokon parro ni anak ni Tuhani manang naharoro ni Jesus na padua halion nongan ikut di awang-awang do. Ale tiba-tiba no panurirang sunari madokon. Dang ngaroy mana be di barus molonungin na. Dang boy ikon na sadalad do tuhata ni panurirang na parjolo. Imay molota tasulikidi siya 5 Musa 10 ayat sadaro di tolu nang di Yesaya 8 ayat 20 napatuluhon ngoluna sigarupari marhatopan di Jesus unang maralo to Jesus idokko ni mana panulirang ni Jesus napasahaton na laumasa di ari masugot ale maralo mana dan dihapor siya Jesus ketong do sulit kita taringot to si napapaton hata ni Jesus maddo akka panurirang gap siap perbuy na do daddaon asa tadi mana na anggur kenemar anggur molo pisang mana sa tadi mana pisang asa perbuy na pisang do anong do piga-piga tanong salpu adong masa pinasen na liboras na pisang yado do hono pisang do pinasa jadi hita pe molungatong pe na dong naboy na marhatap panurirangon ikotong do parbuay na tarida siyan hatana hatana diulahon mangida hatana niida marhite pangalahona jalahata marguna doi nang dopa akka panurirang nasitong. Jadi damang dainang tunggurang peragam-ragam ni akka partodion imanakin patolang amang padita utasoit namar musik, namar jamita, namar tangiyang on akka partodion doon. Jalan nak ipatka sumusek na kadang do nama manurirang. Pasatan hasudirang. Ope partodion on dang holan asal. Namar musik pedang boy asal musik. Dang boy benon na musik disco, maloy mana mat disco dang benon na tugali je. Ikon natong do pasangap po debata na sadala do debata. Dang boy benon na dang tugali ja.
Jamita pedang benon na jamita akka na mekkelekkel. Jamita pedang benon na jamita salmasonang rohani huriyay. Jadi tunguragam-ragam ni akka partodion nang talumobi itu namar manurirangi ikotong do enetotta sian hatani bibel tikos do nani ulahonon na jala songgo do hasurirang ni obarto akka panurirang na ijolo de mana nang ngulu na sigang pari madado po Jesus do manang nadaw jala ikonadong do parbueni akka ahana ni hatahonon na. Jadi mamang padita si manukali taringot ni ahadu kuna ni akka partodiot taluboy manurirangi nalao pa uli-uliot don mga poy jala mga puli di bagasan ruasi dang nagabi manursari dang nagabi mga ruay alena pa uli-ulihon jala mga poy talumobi mga puli talumobi dihita di ari parpudyon ido amang padita sa manukalit alus ni sukusukunon mardongan moliate Mauliate ma dia pandita purba na pasaton do patorakon parsejarata. Sonari asa sikop sude tabegema rimpunan na pinasahat amang pandita sinambila. Upasat tami matu amang pandita. Maulate ma di Tuhatta, maulate ma di salut akka parhalado ni Tuhan nang makobasi persiajaran dihita di namanaringoti akka paratondion. Songalima doho dihamu salut tamang inang akka naung manonton aten batak ministrion. Taringot tu persijaratan nung benakin dirang-rangi akan naposon ni Tuhan na manaringoti. Taringot tu ragam ni paratondion. Yeah. Sungon dia do hasadaon marhite haragamoni. Jaladong dalan na sumurung di patudo di persejaratan. Sungoni nang dohot partondion marhata sileban dohot na manurirangi. Mula mangihuton ayat siapilon dihita di nasa mingguhon di sada Korintus 10 ayat sada namandok iyahi hamuma haholongoni rikoti hamuma akka partondion alay na rumikot ima na manurirangi. Jadi mulu tahingo tutu persejaratan iyahi hamuma haholongon. Jadi holong baru rikoti hamuma akka partondion. Jala taringo tu akka partondionon ikon torang atusanta ya. Alana Apostol Paulus menduk di sada Korintus 10:2 ayat sadai alea kadongan naing matakas botomuna taringot tu akka partondion. Jadi songon dia nakin ragam ni partondion ni ngata BG di patorang akan aposon ni Tuhan. Molo sajaha selanjutnya di sada Korintus 12 ayat 4-5.6 namandok ragam do parasirohaon ale sada do tondi. Ragam do ulaon ale sada do Tuhan. Ragam do hagogon ale sada do debata. Alani na patuduhon hasadaon do hape na pinatorang ni Apostol Paulus taringot tu haragamon ni partondion ni. Ya. Jadi tondi perbadia debata ama anak dohot amai ima sada hasadaon ni the unity of God hasadaon ni debata ya omana gabe sada persejaran di tonga-tonga ni huria hasadaon ni ama anak dohot tondi perbadia jalan king ngata bege molo di basa-basahon debata tondi itu hita aka ragam ni partondioni ba ikon marojahan tu holong doabe. Nakpe malo makata sileban manang husyahon diriku manang huleon hamoraw kula manolong akan napogos molo somar hito holong siswada di ipatudos rin nakit songon ogung namaruolor. Alani
ikemanat mahitatong mamake basa-basa ni debata marhite holong. So nganido nang dohot parhata si Lebanon ya. Parhata si Lebanon no petong do basa-basa ni ton di perbadion tu saluhut jolma na di haporsiai ni ton di asa pakyon nai pembartu loma ni rohana. Di ayat saya pilotena kinidok alay na rumikot ima manurirang ya. Jadi seolah-olah songon na markalas akka pertondioni hasuri rangoni apala nombalga. Alay di ayat nasing di patudus do tuhita toktok dah ngadong si basa-basa ni debatan no met-met. Alay tung saluhut doina harga. Jala taringot tu hasuri rangonon dada pola na manaringoti na ikomboy hita patuduhon na masa tua ka arena nengro. Alaya para narumiko dison ima taringot tu nalaho mamodai ya. Nalaho mamodai jamati pature-turehon mangajari dohot mga puli. Asaboy mangulahon parhala doon di tonga-tonga ni huriai dohot marha porseon di Jesus Kristus. Jala persia toktong say na donganan ni debatado na sida. Jala laos tondi ido mangajari sahat tu hamubaw ni roha. Asa masa maaka pertobatan di tonga-tonga ni huri. Alasada donakin debata na mga lehoni sa luhut. Jadi unang malong taanggap adong sila lehon na met-met ya. Jadi songon na pinatorang niya kanaposo ni Tuhan nakin dia ka pamerekta si malolokta si pareon ya si makudap si alapikauta si mangido do si manjojakta tung sarupa do na arga do saluhut na ya. Jadi songon ima nang do si leleho na pinasa ni tondi itu hita ima nakin ragam ni pertondion ni molotung di basa-basaon di bata tu hita habisuhon perbinotoan haporseon dina pamalup sahit patu pahalongangan doho panurirangon ng marhata si Leban. Saluhut na di basa-basahon debata tu huriyay managturuas ni huriyay ima nalaho pasikopon ya. Pasikopon akka perhaladoon di tonga-tonga ni huriyay asa gabi hurian na ripas hurian na sundenggan ya dibugasan hasadaon songon na hudok nakin dibugasan hasadaon ni ama anak dohoton di perbadiay songonima hasadaon ni akan naposon ni Tuhan di hurian na perpudi di tonga-tongata si saunarion. Jadi songonima songo pangaripunan na boy pasaton nami saiton di perbadia pasadaho kita saluhut na aka ruas ni huria songoninang dohot na manonton aten batak ministryon. Tuhan na masuhita. Horas madita salut. Horas. Maulete ma di amang pandita sinambela na pasahaton rimpunan di persejarah paunaponon. Sianggia mahita saluhut na mangiton at batak ministryon boy mangatusi dohot mangulahon di bagasan ngoluta siganopari. Sanari katutup ma persejarata pangido ma tangiang panipuli amang pandita purba pasap ma tu amang pandita purba tangiang panipuli Abasada marhata martangyang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata nami na marhabangso di Banua Gijang madok mulai hami Tuhan di pertikian na dingganon dinaileh ko di hami Tuhan tikin nalaho manariason marangrangi parsiajaran di pasyajaran pono-ponon. Sianggi ma Tuhan atami nang hupara di hami dinubigi dinapasahaton ketabay mapaspasum asa tuari masugot jalanang hatamu Tuhan gabi buhal di hami nalamanomu halorom na padua halihon. Kamoti mami Tuhan dinasa penguluan nami amang padita tapubulon amang padita si Tohang, amang padita pasaribu, amang padita sinabela, amang padita hutasawit, amang padita si manukalit na
nang song ni na basom padita pulba sangge ma Tuhan tiramoti di sude akap parhalado di hulia asa tumbuh hami Tuhan gabe sada pasahaton balita nauli terlumobi di akka nang rumah tangga nami nagabe sada sinodang nagabe mo boy babuan ruas doh nang rumah tangga nami lam jonok di depan Tuhan di sude pertikia jala pasya jala nang pasatami jolo sesa marusa nami Tuhan asa sude paso-paso neng silehono mo Tuhan nang terabat marhite guarnya na munung matu mo kopay matangya kantuho amen. Mulai tetu amang pandita purba mabayat tangyang panipuli di parsejarata. Kami mandok mulai teto tu naposin Tuhan sayang dia mahita sudena aka narasumber napasahaton parsejarata dohot denggan. Tuhita saluhutna kami mandok mulai ate namang hito Advent Batak Ministry sede batama mamasu-masu hita saluhutna dohot unang lupa hita man-like, subscribe channel Advent Batak Ministry. Songon upasa panutup, upasa tami matu amang pandita M. Utasoit. Upasa madihita apala ditikyon martahuak manuk jabe madungoi di manugo niari. Marlas niroha mahita di channel Advent Batak Ministry marhite hatani Tuhan siganupari. Hei, matu Makuling mena ernga madok os niari. Makuling masese lau madok borngin. Debata ma madongani hita ganupari stiarian manang si borngin. Hei, matu Sahat di solu manin nasay sahat matu tigaras. Leling mahita mangulu say horas majala gamit. Oras marita saluhutna. Horas. Horas.